te tui cha ka thawang huam ang hian o pathian kanun na hi nangma chakin athawang huam ani kanun na hi pathian chakin pathian nung chakin atui ha ani o kanun na inga nge ikun reng inga nge kachunga hian ibuai ni pathian beisero atnela damna awangin ama chu kalafak don si a